سمعت يا شوية ده. الوقت خلاص الوقت خلاص الوقت مرور مرور برافو على طيب أصلا بحكي على الواقع ورست حكاية هذه الفارس ده. أصلا بحكي شو صيحة بو أصلا بحكي عمو يعطوه بريتش. أصلا право видишь ему отбир. Кидаю гранату! Граната! حاسة بهدك الصوتي شوش هو تقوى أيوة ريسبيع وشو ريسبيع صعور ريسبيع في كيك عم إيد Миссия выполнена. يبقى هو راسل هو خايف يا راسل Раунд начался. وتقوى دير تقوى на первый был слышен один вышел сядешь أي عندي دقيقة يا كاتب يقصوني المنطقية خصوصا لو ستروك نوشة конца какие? ну сомнения я катаю ну я не понял Граната! ушел один я хитау слушай вот да вот она эпично один лайк Ты и в таком же темпе. Защитите صحابي стратегические. دي صحابي هجي معي نشوف وسط عرفتوا ليه لا وده بدأ نقلطوش Кидаю гранату! Сервер что-то минус, это двойка дьявол. Граната пошла! Ну, что снова. Сервер что-то минус, это хаос. Мы уничтожили отряд врага. еще Поймет еще расстреляй проверь стратегические объекты. Раунд начался. شاهد أربع وجيج وكنا احتفى Кто-нибудь помогите мне! Это тоже слова уши. بعدين أنا بقول الخطوة عديدة بعد بيت Мы أصلاً уничтожили بوك عم отряд سريت врага. Победа за нами. عاوز سيرفر твой YouTube يطلع по-любому во